Swrang salo Teliamura twi Thampui bolongni kaisa garingo manjakha yago swnamjak kaisa silai. A salo Teliamura Police tei TSR 12 Battalion ni jawan rok patrolling o ongkhormani jorao Teliamura twi Thampui bolongni kaisa garingo huijak mankha o silai. Phiyaba silai manjakmani patimungo kebono rommani koktwma kwrwi. Haino hai swrang salo Teliamura twi Thampui bolongni kaisa garingo manjakha yago swnamjak kaisa silai. Phiyaba silai manjakmani patimungo kebono rommani koktwma kwrwi. A salo Teliamurani twi Thampui amchaini gwnangwi patrolling o ongkhormani 12 Battalion ni TSR tei Teliamura thanani police. Patrolling ni lama kwcharo twi Thampui bolongni kaisa garingo bwthakmani Teliamura Police tei TSR 12 Battalion ni jawan rok. Abo hai jorao no garingni tolao mankha polythene bai duljak kaisa silai, phiyaba silaino karwi tei mungsa manliya police. Paithago manjakmani silaino Teliamura thanao tubui phaikha police. Phiyaba silai manjakmani patimungo kebono rommani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi Teliamura thanani OC Nadu Gopal Deb sakha, biyangni sokphaikha o silai, obono twi chaitogwi naitugwi tongo police hwnwi. গতকালকে রাত্রেবেলা আমরা টিএসআর এর সঙ্গে অফসে বের হই, তেলিয়ামুড়া থানা পুলিশ। অফসে বের হয়ে এটা চুইতামপুই থেকে হাজরা, এটার মাঝামাঝি একটা জায়গাতে একটা জুম ছিল এখানে। এই একটা জুম ঘরের কাছাকাছি এই দেশি বন্দুকটা পাওয়া গেছে। তখন সেটা উদ্ধার করে পুলিশ নিয়ে এসে আশেপাশের জায়গাতে তল্লাশি চালানো হয়েছে, আর কিছু পাওয়া যায়নি। এই ব্যাপারে আমরা এটাকে সিজ করেছি, সিজ করে রেখেছি। এটা তদন্ত চলছে এই ব্যাপারে, কোথা থেকে এটা আসলো বা কী উদ্দেশ্যে এখানে রাখা হলো, এই ব্যাপারে তদন্তের পরেই বিস্তারিত বলা যাবে। স্যার, কি মনে করছেন, মানে কি কারণে এটা? এটা এই বিষয়ে মানে এক্ষুনি বলা যাবে না, এটা সঠিক ইনভেস্টিগেশনের পরে বলা যাবে। স্যার, আপনার নাম, ডেজিগনেশন? নাড়ু গোপাল দেব। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.